memang piala ini Pherangke tuampan nilitum choning risi dak nang litum pan anwan lo pen nang litum ke wang apot nang litum pan choro lo ini litum ki pukang tung alam son thom bagdo isia bangai lah hello council ke autonomous council pulo la pen six schedule la teng pen si kapin chong schedule tribe nangji pusi hala angdeng pi isi la pen angdeng so hinia long ta ke tok do la pen angdeng so angdeng pi in koi long ta son si ke tok do schedule tribe nangji pusi ta nonaban ke six schedule arkanjet varet lo ne ko son lo ne ilitum mathamimi election tribal kaliatum han election ka pi dun chot anta kalilan non ke tribal atum bang ke election si thur nang ji lan si em ta long ji setar tribal kalidet abang ke election ta thur nang ni abang alang lipan ke em ta pat bat tu ko mukut mohon to ke hai pan alang lipan election ke papi thur long le det lo seta alang lipan nominated pin chong si alang lipan em bat ko six schedule la teng ben ke tribe kalidet atom pan ke schedule tribe kalidet atom pan ke nominated ta pon long li seta pon det la pot si nilitum Aphlc pen ke teng keng lo nilitum oppose lo labang nitum ning dok de labang ke ning ke dok de atheke la ke itum akhei tum phan tribe atum akhei tum phan kapivir atovar si ekrong le lo lata a fragment de claim bom lo seta non akola so akrong mang ta ku en thu le lo yong si mukut mohon to election thur thepin pen yong si em mandet un pulo tangte ante mukut mohon to la pen tribal kalidet kun komat nia bangta cm taman unlu election thur thepin pen la son lo non ke man ke la sinil tum la bang ke kroi kri non mat la mukut mohon to phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo alang lipan nominated benda la schedule tribe kaliatum hanan ke nominated apos benda lar et nangi pisun et nangi la pen em ki pia bang thu ke la ka phia lam lo la ke bilong lik la ke la sinitum demand lo la bang ke nitum aphlc pen nilitum aphlc pen panajer ki ding kang samria theke nilitum ke case pf lo je la bang so election ke chok chi pusi lama sini tum do clip bom lo la pen nilitum a fragment apu bom lo election ko pitur la pen vote ki pi ke tribal tu manat nang ji pu ni tum pu bom lo angke pu thong ni tum dimanong ningje ong hang ong halatum nang claim thu ong la son si givi akim me phan gali ing long arat ka pi vir ya phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok chedet lo tu liram rong hang ke hayatu alang litum ke do unot si la six schedule aja kong kape bob la pen ke inglong arat atum han kapi vir akam alang litum si claim baret lo mo arni mo aov adda che thandut bompo anong juno pik alang litum la sinon anong juno pik pe ako alang litum la nominated MSC tribal kaliatom phan la pisun vek nangi la pen MSC pen em pen pisun vek nangi la pen hala nominated kali election ki thurdun ban ke hai tom hanta pisun vek nangi pusini tum ke hang la dolang ojit kumar de dolang pawan kumar rai dolang alang litum phan ra pisun nangi pusini tum ke case ta do bom lo alang litum pan pisun nangi pusin dium hang lalo ison number 1 abang ke
Nomor 2 bangelalo ningkan suri ni rapor ningkan di masa pen karbiatum pan pace cok lo pace bohong pace piti lo nelitum cini la bangke lake di masa tum karbiatum man ke lang un era kaje cok kaje teng kali la bang kaje piti kali lake di masa tum kali lake di masa tumpan व्यवहार लो एन लो हला tumpan ajaha ka tumpan kado ye mat kali ajaha tumpan en lo athik thik te karbi tumpan ta en lo lapen akapre ka tribe tumpan en lo hala bangsut sita lake nilitum suspect mimi lake tin mimi lake sorkar tum sike claim pu itum matha mimi athema sorkar tum a case non anta ka inquiry report non anta a report pe klang kle police atumta 2019 eninkan police tum ke klang police report along a pe klang police report a number reference jirikendeng OPS GDE number 310 dated 19/11/2019 hala long ke top ke la so case hinido la ke Kheroni a police station along si case ke pi sita a kam ka hino ke cheplang ke Kheroni kali hala ke jirikendeng outpost along se cheplang sita hala bangsur jirikendeng outpost have that posi Kheroni along si case ki pilo pulo non ke jirikendeng police outpost si claim popular seta jirikendeng PS pulo nenge police outpost takali lo police station lo halatum si claim popular ta claim popular na ke claim ko anlo ma bange pupede police tum ta la posineli tum ke hang bange la hello ni tum demand ke la di masa pen karbiatum kachicok kachepiti bang si ke toy lo la tumpan kapachipiti toy lo la pen ke reng ma pen karbi atum man na pachipiti toy lo la pen kuki pen karbi apanda pachipiti toy lo la pen ke khasi pen karbi apanda pachipiti toy lo la pen ke marpen di masa banda pachipiti toy lo la pen di masa pen jemina gato manda pachipiti toy lo la pen di masa pen nagato manda pachipiti toy lo la kapachipiti toy an government tum inquiry at lo ne tum cheni ke a report pe klang vek nei jong si non jikloi jon niang bong a report pe klang thek thete jikloi jon posini tum pudaji jikloi jon ang bong a report pe klang thek thete ilitum mathao nang kokji la ke government atum si Assam sarkar si la ke kapin chong la bonso ka chipiti toy pan ke ilitum han kapit duk ye pan inglong rat tum han kapit duk ye pan inglong rat apai kapi jum ya pan la pen kai kita la divide and rule a policy ke claim ver long ya pan la pen ilitum pan autonomous state kape hang long le det ya pan kape hang tek det ya pan election da kape rem ver tek ya pan ke chia tum election kape hai ver tek ya pan la si la tum ke claim pusi ilitum chini nang ji la ke ni tum ke la si inglong arat tum an ke la si pupo la si non chikloi jon ang bong Assam sarkar la report pe klang vek nanji la pen alang litum jong si la ke confidential pusita ha Assam assembly long confidential report ta kaching waiji a forum ang deng do hadakta claim det ni ako lagi confidential kalidet nangi laki athema jong si netum karbi per inglong arat hijan si netum je chok ye thekim
alam ke klang ajir dinglen lo hala Chief Minister wangsi aputa ke etekan foundation stone ke le tekan hala sorni pen lo ke thang ni dum chulang bom lo la ke education la pen cultural abostu ile tum KCS tado lamet amai tado education bolote lamet amai la pen educationist atum tado tulang Podmosri award ke long tum tado tulang la pen akaprek academic award ke long tum tado tulang ben educationist tum tado tulang KSE tado lang la pen akaprek political kandidat asong tum tado lang alang litum ningye jibon pusi ni litum cholang bom lo amad jok ta ningye yede anke mo phi ining kachi oitu lake alevi non claim clear ko si pape claim long le det nai mo phi ining kachi do no tu po bangai lake alevi la masi ni litum APHLC pen lake nitum oppose nang kok lo la pen halak ka oppose asi thielong ni litum tok lo labang so alam political pura matha and edet nang ji pu ne to handa pulai please do not take please bunle to talk please do not take it to be a political move pu sinili tum talk lo setanon ke nili tum phan nang bok lo ni tum political ali ka chu en phan hen ten bunle to man nang bok tu halak ka thang da claim clear data tum si ni tum han nang bok sini tum ka pe keng ang tung la hello ni jum labang salam political pinchong ing tumti a hok lo lake political pinchong ing tumti athiman lake ningki duk alam lake ningki oyalam lake ningki duk alam kathirak me alam ekhe alam pina la sinili tum labang ke jok ta chini pu sini tum matha la salam bangke la sini tum da chulang bom lo ko pia ko si ka chini tum da duk clip lo ma bom lo la sini tum ha phi ke thur nang kok lo la sila ini tu ka peking gang tu la ke political kali political po mathanam ne ako la political kali tu ko pisi kaning ye hai hedet ma labang alang litum ta che matha hur nang ji la pen ke re-election do un e pusi pu bom lo la ke do un la ke do un edet je lang ma ke chok ke theng pen si proxy voting ben se chepa hai bor I pulote lage re-election ye do number 1 number 2 bange netum la ponchayat aron pen election pe do un e po bangke lage neli lega ninge alam gali lage India constitution si ninge article 243 la pen 243M la pen article 243 ZC along si ninge la pen Assam Panchayat Act 1994 Section 1 along si alang Ladakh ke tok do la panchayat allo pen ke council arloke auto 6 schedule area arloke thang da claim ni election alam chot kali thang da claim ni pu da ke tok do la pot thang da claim ni pu le election na pe dun elo la pot la ke nitum case la si pitang do la ke la pen case da atumi thur lo la pen Chief Justice Akimi Pinaka Potsi alangli lang jilang pusi pulo mo August inkoy raplir ni si case do tuji pusi itu ki fix to adet ki fix to la bangen nang litum chinilo ilitum chinilo seta nilitum mathalo la solam ge nilitum count constitution ating men si ke claim la potsi law ting men si ke claim tok dak du la potsi chief justice atum anta la ke nilitum a petition ke deng det po la pen order ta nilitum ka chuning ria teng si pe pass det po la pen election ke re-election ke ako do wai phak po pusi nilitum la ke ning the pe mi la hele kardo Tulang apa ni kar ji